Hüt bring i dir en Minute of Hope, en Ermutigung direkt uf dis Gerät. In dere Zit vor Corona-Krise sind wir doch alle ufgerüttlet und es schient, als würd der Boden üs unter de Füess wegrütsche und wir brauchen Ermutigung. Und so isch es scho viele Mënsche gange in der Vergangenheit durch verschiedene Krisen und Zite dure. O de Philipper isch es so gange und der Paulus het se mit dene Wort im Philipperbrief 4, Verse 4 und folgende ermutiget. Freuet nech in jedere Situation, dass ihr zum Herr gehöret. Und ich sage es grad noch einisch: Freuet euch! Alle Menschen sollen eure Gutmütigkeit und Freundlichkeit erfahren. Der Herr kommt gleich, machet nech keine Sorgen. Ihr dürft in jeder Lage zu Gott beten. Saget ihm, was euch fehlt, und danket ihm. Dann wird Gottes Friede, wo unser Verstand übersteigt, eure Herzen und Gedanken bewahren, weil ihr mit Jesus Christus verbunden seid. Und dann geht er noch weiter mit anderen super Worten, die ihr könnt nachlesen könnt. Aber schon nur dieser Teil ist doch eine riesen Ermutigung. Wir gehören zu Gott, wir müssen uns keine Sorgen machen. Er hat Frieden, der unseren Verstand übersteigt. Wir dürfen zu ihm kommen, unser Herz ausschütten, ihm sagen, was uns fehlt, ihm aber auch dankbar sein. Und durch den Frieden, den er uns gibt, werden unsere Mitmenschen unsere Gutmütigkeit und Freundlichkeit erfahren. Ist das nicht eine super Ermutigung? Darum habt dich fest an dieser Zusage von Gott für dein Leben.